Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче Смоленск тӑрӑхӗнче халӑхсен 20-мӗш астӑвӑм вахти иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри шырав юхӑмӗ пуҫланса кайнӑранпа 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чатӑрлӑ уйлӑхра Чӑваш Ен ачисем те пулчӗҫ. Вӗсемпе пирӗн ӗҫтешсем курса калаҫрӗҫ. Смоленск облаҫӗнчи Темкински районӗнче 1941-43 ҫулсенче хӗрӳ ҫапӑҫусем пулнӑ. Ефремов генерал-лейтенант ертсе пыракан 33-мӗш армин малти ушкӑнӗ нимӗҫсен ункине лекет. Тан мар ҫапӑҫура Горки ял ҫывӑхӗнче пирӗн салтаксем пуҫсене хураҫҫӗ. Ҫак вырӑнта ӗҫленӗ те Раҫҫейри 23 регионтан хутшӑннӑ 63 отряд. Эрне ытлана тӑсӑлнӑ шыравра 91 салтака ҫӗкленӗ, 12 медальон тупнӑ. Паллах, кунта Чӑваш Ен ачисен тӳпи те пысӑк. Ҫак вунӑ кунта пирӗн отряда илсен эпир ҫӗртен ҫӗклерӗмӗр икӗ салтака. Икӗ салтака, пӗр салтакӗн пурччӗ медальон. Ҫак медальон ӑшӗнче салтакӑн ҫырӑвӗ те пур. Ҫав ҫырӑва эпир патӑмӑр экспертизӑна тӗпчеме. Питӗ шанатпӑр ҫак хутӑшӗнче салтакӑн ячӗ-шывӗ пуррине. Кайран тӑванӗсене пӗр систеретпӗр. Медальон тупса палӑртаканӗ тӑххӑрмӗш класа каякан Илья Николаев. На четвертый день. Тӑваттӑмӗш кунне эпир каллех шырава тухрӑмӑр. Салтак ҫӑлтӑрне тупнӑ вырӑна тӗплӗнрех чавма пуҫларӑмӑр. Унта эпӗ медальон тупрӑм. Халӗ вӑл экспертизӑра. Ӑна расшифровка тусан тӑванӗсене парӗҫ. Вӑл ҫак тупрашӑн ырӑ ӗҫ тума пултарнӑшӑн хавхаланса кайнӑ. Ҫухалнӑ салтака палӑртма пултарни ӑна шырава ҫитес ҫул та кайма хистет. Ильяпа пӗрле ырӑ ӗҫ тума Шупашкарти 28, 29, 53, 61-мӗш шкулсенче вӗренекенсем хутшӑннӑ. Историпе интересленекен, кӗреҫепе ӗҫлеме ӳркенмен хулари ачасене пӗрлештерсе кӑҫал «Ҫӑлтӑр» ушкӑн йӗркеленӗ. Унта тӑхӑр ача кӗнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ шырава пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ иккен. Кӑтартӑвӗ те япӑх мар. Ушкӑн ертӳҫи Олег Тюнтеров вӗренӳ ҫулӗнчи ачасемпе хӗрӳ ҫапӑҫусем иртнӗ вырӑнсене тӗплӗн тишкерсе ҫитес ҫула каллех шырава кайма палӑртаҫҫӗ. Тен, тӑхӑр ача кӑна та мар, ытларах та ҫула тухӗ ун чухне. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Раевская, Валерий Резюков.